Комсомольски районӗнче пӗве татӑлса каяс хӑрушлӑх пысӑк. Инкеке сирме май килмесен Хирти Сӗнтӗрте пурӑнакансем ҫурхи шыв-шур вӑхӑтӗнче нуша курӗҫ. Ытти ялсене те шыв илме пултарать. Пӗвене тахҫанах юсаса ҫирӗплетме вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫакнашкал объектсем республикӑра шел пулин те сахал мар. Вӗсене хӑҫан тата мӗнле майпа йӗркене кӗртесси пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Хирти Ӗнелпе Хирти Сӗнтӗр хушшинчи плотинӑна совет саманинчех тунӑ. Ҫулран-ҫул вӑл юхӑнсах пынӑ. Ҫурхи шыв-шур вӑхӑчӗ лӑпкӑн ирттӗр тесе ял ҫыннисем пуш уйӑхӗн вӗҫӗнчех ӑна тимлеме пуҫланӑ. Пӗвене шыв татса кайсан аяларах вырнаҫнӑ плотина та юрӑхсӑра тухма пултарать. Унта вара Комсомольски, Елчӗк, Буинск автоҫул иртет. Енчен те хӑрани чӑна килсен пилӗк ялта пурӑнакансем ниҫта та тухса ҫӳреймӗҫ. Роспотребнадзорӑн вырӑнти уйрӑмӗнче ейӳ тапхӑрне маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Каникулсене те пӗр куҫартӑмӑр. Пӗр-икерне каярах турӑмӑр тепӗр ялсемпе танлаштарсан. Мӗн чухлӗ ҫуртсем, мӗн чухлӗ пусӑсем, кил-ҫуртсенче ҫавсене шутларӑмӑр, мӗн чухлӗ дезинфицирующий средствӑсем кирлисене вӗҫ шутларӑмӑр, расчет турӑмӑр. Хамӑрӑн ФБУсемпе расчет туса лекарствӑсене, дезсредствӑсене шутларӑмӑр та тата заявка парса илтӗмӗр. Но администраци те район ҫавсене шута илсе хӑйсем укҫисемпе ҫавсене ну, баланс тӑвап эпир. Вырӑнти ертӳҫӗсен сӑмахӗпе хӑй вӑхӑтӗнче ҫак пӗвене тунӑ чухне йӑнӑшсем янӑ. Ҫӗнӗ проектра ҫитменлӗхсене пӗтӗмпех шута илнӗ. Патшалӑх экспертизи документа йышӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес хӗл тӗлне объекта йӗркене кӗртсе ҫитерме палӑртнӑ. Ҫав хушӑрах специалистсем Чӑваш Ен ертӳҫине республикӑра гидротехника сооруженийӗсене юсас ыйтӑва тимлӗх уйӑрманнине пӗлтерчӗҫ. Нумайӑшӗ юхӑнса кайнӑ. Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек плотинӑсем 50 ытла. Вӗсем Совет Союз вӑхӑтӗнче эрозипе хирӗҫнӗ май тунӑ плотинӑсем. Нумай ҫул хушши вӗсене никам та пӑхса тӑман, ҫавӑнпа та куратпӑр ӗнтӗ ҫакӑн пек ҫакӑн пек состоянине ҫитнӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра пӑхса тухӑпӑр ӗнтӗ, пӗтӗм ҫакӑн пек плотинӑсене хаклӑпӑр тата вӗсене мӗнле йӗркене кӗртсе пымалли плансене ҫирӗплетсе пурнӑҫа кӗртсе пыма та ҫирӗплетӗпӗр. Унтан вӗсене ҫӗнӗ хӑватпа ӗҫлеттерсе яма программа тӑвӗҫ. Унсӑр пуҫне кӑҫал республика хыснинчен плотинӑсене тӗпрен юсамалли проект валли 375 миллион тенкӗ уйӑрнӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вероника Павлова, Виктор Степанов.